Oˇ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ le le, naˆ fiˉ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, 2024 hk'awꞈ poˬ k'ai peuˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, 2025 hk'awꞈ awˬ suhˉ gaˬ la peuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve lehˬ, Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve caˬ hkaˇ bon leh na hkaˇ bon ve yehˬ hk'aw lo htaiˍ feu laˇ taˍ ve awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui 2025 hk'awꞈ ve hk'awꞈ suhˉ htaꞈ haꞈ yuˬ ve le. 2025 hk'awꞈ ve hk'awꞈ suhˉ htaꞈ haꞈ yuˬ ve pawehˇ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ha lehˬ chehˇ sha dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha piˇ sheˍ le. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon teˇ geh haꞈ yuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ sheˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, ha lehˬ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Ha lehˬ jaˇ ve awˬ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui lehˬ, Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo le, chi teˇ hkui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ daꞈ jaˇ ve พลุ tehꞈ k'oˆ ve le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo พลุ tehꞈ k'oˆ ve, g'oꞈ tehꞈ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tuˉ chehˇ ve mehˍ le. Hk'a zuhˇ le, Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo hk'a zuhˇ hk'aˬ hpawˇ tcuh hpawˇ nyi a kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ca nyi ve teˇ htaˇ le, daꞈ jaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha tawˆ la ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, ha pa suhˉ teˇ nyi January ha pa 2025 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Ponˬ laˬ taˍ ve 2024 hk'awꞈ lehˬ, ponˬ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Coˇ mvuh naw ma hk'oˆ le hk'a shuˍ shuˍ naˉ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, teꞈ chiˉ dawˇ nyi tuˬ maˇ loˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, shawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'awꞈ haꞈ yuˬ a veuˬ le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o, ngaˬ hui baˬ taˉ leu taˉ leh le daꞈ jaˇ ve awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ haꞈ yuˬ k'ai yoˬ le. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ le. Dawˇ ha gaˇ ha chehˇ ve, naˬ gawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh, dawˇ ha gaˇ ha ve htaꞈ peˍ paˍ leh, dawˇ sha gaˇ sha ve, naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ gaˬ la piˇ sheˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, caˬ kaˇ bon kaꞈ ha lehˬ jaˇ leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, ngaˬ hui geh ve G'uiˬsha leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve G'uiˬsha le, ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˆ yan leh awˬ hk'e oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ sheˍ mehˍ le. Daꞈ jaˇ ve 2025 hk'awꞈ ve awˬ hk'awꞈ k'awꞈ la hpehꞈ la piˇ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ. Nawˬ hui geh teˇ g'aˇ le geh maˇ gaˬ la kaꞈ le, laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Yehˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ htawꞈ a nyi shaˍ, nyi a nyi sheˍ mehˍ le. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui lehˬ, aˬ miˍ ba ba nyiˇ peh nyiˇ peh te chehˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le, awˬ bon jaˇ mehˍ. Nyi sha jaˇ le, nyi sha jaˇ mehˍ. Hk'awꞈ piˇ baˬ taˉ leh, hk'awꞈ suhˉ htaꞈ haꞈ yuˬ a veuˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Chi ma tiˉ yoˬ, awˬ bon jaˇ.